saya budidaya untuk diperjualbelikan juga. Hasil ternakan sendiri, ring sendiri, anakan sendiri. Kita lombakan juga dan kita juga perjualbelikan juga hasil ternakan sendiri. Contohnya ini kan ini udah prestasi beberapa kali di event-event di Jambi, Lakbaran gitu. Kalau anakan kita ternakan sendiri kita jual mulai dari harga 500.000 sampai seterusnya lah, tergantung kualitas dengan prestasinya. Kita dari bibit-bibit prestasi kan kita ternakin, hasil anaknya cukup memuaskan semua. Bisa langsung ke WA saya atau Facebook saya, bisa juga melalui inbox Heri Sanggra ya, atau langsung WA, nanti ada ditulis saja di situ.